Taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lo a, leh leh k'o yawˇ a chi a biˇ laˬ leh te te ve, hk'e te ve a nyi te yaˇ pa taw, yawˇ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ca leh a nyi awˬ htaˇ lo awˬ bon kawˇ tehꞈ kawˇ na ve leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai kehˬ awˬ hk'aw lo luˬ ke cuˉ kehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngawˬ haˉ sha ve biˇ leh a nyi htaˇ lo teˇ g'aˇ le htaˇ lo hk'e te, yaˇ nyi teˇ g'aˇ le leh hk'awꞈ suhˉ ceh awˬ hk'aw lo te tuˬ lawˬ chehˇ ve pa taw yaˇ nyi g'a kawˆ gaˇ ve yaˇ leh jaˇ leh, yaˇ nyi hk'awꞈ suhˉ ceh awˬ hk'aw lo laˇ leh ga te ga, ngawˬ ga te hk'a peu-eˬ ve liˇ awˬ bon jaˇ yaw leh tawˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve sheˍ. Haꞈ pehnˇ yuˬ jaˇ leh ngaˬ heh miˬ cawˬ yaˇ haꞈ ga tuˬ jaˇ leh, nyi g'a leh haˉ g'a leh a ngawˬ haˉ sha leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, haˉ sha leh caꞈ haˉ taw leh teˇ ceuˬ le awˬ bon naˉ shiˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ pon a yaˇ pa taw, nawˬ ga a yaˇ pa taw, nawˬ caꞈ haˉ taw a yaˇ pa taw, teˇ ceuˬ le a yaˇ nyi ngaˬ heh g'a pon leh a shaꞈ g'a te chehˇ pa taw, chi nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ heh hk'awꞈ suhˉ haˆ haꞈ yuˬ leh, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi ngaˬ heh teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ yaˇ ceh awˬ hk'aw lo te tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gu laˬ yaˇ hk'a hk'a zuhꞈ hk'a nehˉ te k'ai g'a tuˬ ga a sheˍ. Nawˬ lehˬ, haꞈ sheˍ pehnˇ sheˍ hk'a pehꞈ vaˇ cawˇ yaˇ pa taw ngaˬ heh pon laˇ sheˍ teˇ hkawꞈ ma awˬ hk'aw lo, a nyi hkawˇ haꞈ ngaˬ heh hk'awꞈ suhˉ laˬ a leh, bon lawˬ leh nawˬ a chiˇ a leh nawˬ a chiˇ taˇ leh nawˬ geh awˬ bon ca laˬ hk'a hk'a suhˍ awˬ bon g'a chehˇ pa taw, awˬ bon iˍ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ heh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ ve teˇ chi nyiˇ haꞈ pa, teˇ haꞈ pa ve shehˉ chi nyi, teˇ hkawˇ ve shehˉ a hkawˇ chi ngaˇ nyi, chi hk'e taw a shaꞈ g'a teꞈ sheˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le a dawˇ haꞈ hpehˇ bawˆ leh, ngaˬ heh teˇ hpaˍ hk'aˬ maˬ g'aˇ law law maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ g'a leh g'a pon ve teˇ pa taw, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi daꞈ sheˍ awˬ nyi ha kawˆ g'a leh, ngaˬ heh Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'awꞈ suhˉ sheˍ ce liˇ g'a nawˬ haꞈ chiˇ tanˇ sheˍ teˇ ceuˬ te sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e yaˇ nyi ngaˬ heh nawˬ haꞈ yuˬ leh tanˇ sheˍ, tanˇ laˬ leh kaꞈ hkiˉ sheˍ, nawˬ miˉ sheˍ, cehˇ dawˇ sheˍ, yanˇ dawˇ sheˍ, hk'a te sheˍ hk'a peu-eˬ ve nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ heh te sheˍ haꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a yaˇ pa taw, tuˬ htaˇ awˬ lawn hpehꞈ yaꞈ kaꞈ liˇ, yawˇ nawˬ haꞈ tuˬ tanˇ leh nawˬ awˬ shaˍ nuˇ leh g'a sheˍ pa taw, yawˇ haꞈ awˬ bon na viˉ leh mawˇ jaˇ ve liˇ yaˇ cawˬ sheˍ kaꞈ hk'a suhˍ. Yaˇ nyi ngaˬ heh teˇ hpaˍ te chehˇ sheˍ kanˉ chi ve liˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh, nawˬ ngaˬ heh awˬ bon kawˆ na leh, pon laˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh hpehꞈ bawˆ dawˇ haꞈ yaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ, dawˇ shaˍ hkaˇ shaˍ sheˍ g'a tuˬ, na shiˍ g'awˇ shiˍ a naˍ teˇ hpaˍ liˇ nehˉ k'ai leh daꞈ sheˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ haꞈ kawˆ g'a tuˬ, nawˬ ve kanˉ te tuˬ cuˇ yiˍ peˬ yaꞈ pehˍ la yaˇ maˇ lawˆ taˇ sheˍ liˇ yaꞈ nyi kawˆ g'a tuˬ, nawˬ haꞈ chiˇ a chiˇ taˇ yaꞈ hk'e pa taw ngaˬ heh yaꞈ nyi tanˬ leh te sheˍ, hk'awꞈ suhˉ sheˍ chi ve haꞈ piˇ htaˇ hk'a ga nawˬ chehˇ leh, ngaˬ heh te sheˍ kanˉ chi ve liˇ nawˬ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, yaˇ nyi te chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ nawˬ nyi ma haꞈ g'uˇ a sheˍ, haꞈ haꞈ pehnˇ pehnˇ, yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo te leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a g'a tuˬ hpehꞈ tcuh sheˍ. Yaˇ nyi ngaˬ heh teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le nawˬ haꞈ chiˇ a chiˇ taˇ yaꞈ pa taw, nawˬ haꞈ yawˇ yaꞈ yaꞈ pa taw liˇ tuˬ k'awꞈ k'oˆ te leh, nawˬ haꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ nawˬ la k'awꞈ ca leh awˬ bon na viˉ yaw g'oˇ viˉ yaˇ pa taw, yaˇ nyi ngaˬ heh teˇ g'aˇ le hkawˇ lo nawˬ nyi awˬ bon na laˬ-oˬ. Ngaˬ heh maˇ shiˍ, ngaˬ heh maˇ mawˬ, ngaˬ heh maˇ kaˇ jaw yaw ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ nawˬ geh cawˬ sheˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le hkawˇ lo nawˬ na a sheˍ. Hk'e ngaˬ heh teˇ hpaˍ g'a te tuˬ yaˇ nyi awˬ piˇ teˇ nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi taˍ leh ngaˬ heh te k'ai tuˬ a moˍ vaˇ teˇ shawˉ hk'a gaˬ, nawˬ ve pawehˇ chi ve haꞈ te tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw awˬ kaˬ lo chi ve te chehˇ yaw yanˇ htaˇ liˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ nehˉ te k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ g'uˇ tawˉ leh te g'a tuˬ, chehˇ sha miˬ sha yaw hk'aw lo hk'aˬ nehˉ te k'ai g'a tuˬ, ha leh ha k'a te g'a tuˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Yaˇ nyi haꞈ ngaˬ heh pawehˇ chi ve g'a taˍ te leh, a moˍ vaˇ teˇ shawˉ ngaˬ heh piˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ kaˬ tehꞈ lo ngaˬ heh te chehˇ sheˍ kanˉ chi ve tawˍ shiˍ tsuhˇ sheˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ teˇ ceuˬ leh nawˬ uˉ peꞈ ha sha leh g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ tuˬ, lawˬ shiˍ hk'awˇ shiˍ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ heh teˇ kaˬ leh g'aˇ va kiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ heh awˬ bon naˉ shehˍ hpaˇ co co te chehˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ mehˍ awˬ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh chiˇ a leh lawˬ hk'awꞈ leh hk'awꞈ suhˉ sheˍ chi ve ngaˬ heh yaꞈ nyi htaꞈ k'ai ve yaˇ-oˬ. Chaw maˇ te maˍ g'aˇ la maˇ kuˬ gaˇ ce la. Wei.